Hei te pō nei whakahaerehia ai te Pō Tohu Ahuwhenua Māori. Mō te wā tuatahi ka tū tēnei hui whakahirahira ki roto o Tāmaki Makaurau, ā, ko tāna kaupapa he whakanui i te hiranga ahuwhenua Māori. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu? Kei korā tō mātou tangata a Anzac Pikia me te tini manuhiri e tatari ana kia pōhiritia rātou. Tēnā koe Anzac. Āe, ā, i tēnei wā kua haere ngā manuwhiri ki Titi Rūma i mua i te pōwhiri ka tīmata a te 5 karaka. Heoi anō, i tēnei pō e hoa, kua haere mai te tuawhenua ki te tāone nui. Nā, kei konei te mahi a ngā kaiahuwhenua Māori i te motu. Nā, tokotoru ngā pāmu Māori kua uru ki roto i te whiringa toa, ko rātou ngā tino o ngā tino pāmu Māori mō tēnei tau. Ko rātou ngā ringa raupā, ngā waewae kakama o ēnei mahi. I tēnei pō ka whakamānawahia rātou katoa. Te haramai ki konei ki te ki te hiki te kapu nei a pēnei. Tuatahi kei te tino harikoa o te ngākau kua eke mātou ki tēnei atu ake taumata. Tēnei rōpū hiahia nei au kia wikitōria ia. Anei rātou katoa e manako ana ki te taonga nui, heoi kotahi noa iho te toa. Ko matou ki te, kei te, te kaha nei ki te whakahonohono nei i a matou, ā, mēnā, mēnā, mēnā kaitiaki nei, kaitiakitanga nei i a, i runga i te whenua nei nā. Ā, ko te kaha o tō mātou rōpū, ā, he, he tino toa tō mātou kaiawhi, ā, me kī, ā, ō mātou advisors, ō mātou farm managers me ērā atu tūmomo mea. Te pai o te takoto o te whenua, ā, tō rātou mōhio ki te whāngai i te whenua Kia pai te tupu mai ngā karaehe, koinā te mea nui mō ngā pāmu. Ko te toa ka riro i te upu ahuwhenua mō tēnei tau, me ngā taonga tata ki te 50,000 tāra te wāriu. Hei tā ngā kaiwhakahaere he pakanga nui kei te haere. Ana ko kite koutou te tokotoru mō ngā pāmu, ana ko kite koutou i ngā tama tāne, te tokotoru e tū mai i muri nei. Ā, pai noa iho, engari kia kore e maringi he toto. Nā Tā Apirana Ngata te whakataetae nei i hanga i te tau 32 hei whakapakari ngā pūkenga o te Māori i roto i te ahuwhenua. Nā, kua kore roa, kua tīmata te pōwhiri. E manakohia ana ka tīmata te kaupapa nei a te ono karaka, a te haurua i te whitu karaka, ka mōhio tātou ko wai te toa i te wāhanga kaipāmu rangatahi Māori. Nā, a te waru ka mōhio tātou ko wai te pāmu toa i te ao Māori mō tēnei tau. Nō reira, he pō nui, he pō roa, he pō tē wareware mō te rōpū katoa. Scotty. Kia ora Anzac. Pikia i te pourewa teitei o Tāmaki Makaurau, ka pai te menemene, ka pai te menemene.